Bon, yer, le leader de lopozision inn poz enn PNQ lor kestion de sniffing equipment e mo finn gagn lokazion reponn. Me selman par laswit, le Speaker inn aplik enn standing order e donk mo pa finn gagn lokazion reponn a bann supplementary questions de lopozision. Mo bizin dir, mo bien fristre ki mo pa'nn kapav gagn sa lokazion pou reponn a bann kestion, parski mo ti pare pou reponn a tou bann kestion ki zot ti pou poze. Par laswit, biensir, mo'nn pran konesans de sertenn kestion siplemanter ki le leader de lopozision limem ti anvi poze. E donk, mo ti a kontan aport sertenn informasion o piblik, e biensir pou zot kapav konpran efektivman ki ti arive. Lakestion ki mo ti koumans ekout leader lopozision pe poze, sete par rapor a enn konversasion telefonik. Dayer, li'nn mansionn enn sertenn ler. Bon, mo bizin dir ki mo, dan lemwa davril, mo finn gagn enn konversasion telefonik avek lansien CEO de Mauritius Telecom. E kot mo finn demann li ki li donn akse a enn lekip teknik pou fer enn survey dan landing station a Baie Jacotet. E a okenn moman diran mo konversasion telefonik avek li, sa zour la, mo finn fer mansion de enn sniffing equipment oubien bann lekipman dintersepsion. E zame li ti kestion pou al instal bann lekipman ki pou fer sniffing. Mo bizin dir osi ki par laswit, zame mo finn gagn okenn konversasion avek li, ki li avan, ki li par laswit osi, lor pou al instal bann lekipman ki pou kapav fer sniffing oubien intersepsion. Donk, mo ti a kontan, zisteman, ki dimoun omwin okouran de sa bann alegasion ki pe fer, e sirtou de so par ki'nn fer alegasion ki ti pe al, inn al instal ou ti pe al instal bann sniffing equipment. Bon, li enn manter, alor, to ve dir. Be, sertennman, se seki mo pe dir. Li finn mem sit enn konpagni etranzer, donk, ki ti pou gagn le kontra. Donk la ki, wi. Non, pena enn konpagni etranzer. Sa osi, mo transparan, mwa. Kone, ti ena bann kestion de sekirite ki ti evoke, e ti bizin donk fer sa survey la. E a Moris, nou pena bann teknisien ki bizin pou kapav fer sa survey la. Bon, de tout fason, mem si ena osi, nou prefer nou retenir bann teknisien etranze. E mo bizin dir, mwa, mo'nn koz avek le Premie Minis de Lind, Shri Narendra Modi, mo'nn dir li, pwiske Lind, nou kone, zot ena bann tre bon teknisien, mo'nn dir li, fer nou gagn enn lekip ki pou kapav vini, pou kapav fer sa survey la. E par laswit, efektivman, lekip inn vini, me selman, mo bizin dir ki lex-CEO de Mauritius Telecom pa ti pe donn lotorizasion pou ki bann la kapav fer sa survey la. Lakoz sa ki mo'nn koz ar li lor telefonn e mo'nn dir li ki donn lotorizasion a sa lekip la pou fer sa survey la. Donk, se bann, efektivman, enn lekip etranze de Lind ki ti vini pou fer sa survey la. Eski ena enn rezon partikilier ki Sherry Singh finn evoke ki fer li pa'nn donn lapermision? Non, me ki rezon partikilier? Sinpleman, li ti nek pe refize. Me selman, par laswit, be, li'nn aksepte. Li'nn donn lotorizasion finalman. Ou'nn aksepte so demision toutswit? Pa mwa ki pou aksepte so demision. Mwa, mo pa anplway li, mwa. Se Mauritius Telecom, se ena enn board laba. Se Mauritius Telecom ki bizin reazir. Se ou ki ti met li laba, non? Be, mo'nn met li laba, biensir. Mo met li laba. Parski li donn 3 mwa preavi, savedir li ankor kapav travay la, non? 3 mwa preavi, non? Sa se Mauritius Telecom. Sa se so kontra ki li ena avek Mauritius Telecom. Bann la ki bizin deside. Misie Premie Minis, si Sherry Singh, si ou pe dir Sherry Singh koz manti, be kifer ou pa met enn depozision lapolis kont Sherry Singh? Be, atann nou gete. Sherry Singh, donk, pe dir ki li pe prepar so replik. Bruno Lorette pe dir ki zot pou prezant bann eleman ki pou vinn prouve, donk, bann alegasion ki zot finn fer. Disi vandredi, sa bann eleman la pou sorti. Be, zisteman, hein, nou atann. Mo gete enn kou, vandredi, ena bann eleman pou sorti, zot ena sipoze bann sertin bann prev. Ki dir ki ou pa pou kapav res o pouvwar apre ki sa bann eleman la pou sorti. Be, nou a gete. Ki eleman sa? Les mo gete eleman la, lerla nou a kapav koze. Eski vous pensez que cette démission, c'est lié avec un complot de l'opposition, de certains membres de l'opposition? Mo dir, ena bann rezon ki fer li finn demisione. Se pa sa larezon. Dimoun bizin, biensir, li'nn demisione, me dimoun bizin kone kifer. Eski ou pre pou devwal sa bann rezon? Atann, atann. Lot zour la, mo premie reaksion, mo'nn dir, gagn pasians, dan lavenir, dimoun va konn bann rezon kifer li'nn demisione. Enn lot kestion lor, donk, laseans dier, zisteman, finn ena enn tole ki finn leve par rapor a latitid di Speaker, donk ki finn interonp Xavier-Luc Duval, zisteman, lor lakestion de set apel. Donk, enn reaksion egalman par rapor a sa? Bon, ou kone, gete, mwa, mo pa kapav al konteste lotorite di Speaker. Le Speaker, li'nn aplik enn standing order, e kouma mo dir, mwa, mo ti'nn pare pou reponn, e dayer, mo dosie, mo ti'nn prepar mo dosie bien pou mo kapav reponn a tou bann kestion, e sirtou bann foste, bann alegasion ki ti pe fer a mon ankont, me malerezman, mo pa'nn kapav fer li. Misie Pariat dir ki sa standing order li pa regilie, sa. Fason li'nn aplik li, li pa aplik a sa ditou. Wi, li dir ki bizin ekout lakestion dabor e apre donn so verdikt. Bon, sa, mo pa le fer plis komanter lor la. Ki survey sinon, Misie Premie Minis, lekip ti pou vinn fer, hein? Mo pe dir enn survey konsernan sekirite, sekirite Leta. Wi, teroris. Me mo redir, zame li ti kestion pou ale instal enn kelkonk lekipman pou al fer sniffing, savedir pou al fer espionaz, oubien pou al fer intersepsion. Zame. Dayer, kot lekipman finn instale? Misie lex-CEO de Mauritius Telecom, limem li vinn dir, seki mo'nn tann li koze a laradio, li dir, be, pa finn instal lekipman. Be si, savedir si mo ti anvi fer instal lekipman, e kot li'nn donn lotorizasion pou al gagn akse pou kapav fer le survey? Be pa ti pou instale. Me ou pa trouve, pe koz bann foste, bann mansonz. Selman, ou kone ki arive? Konversasion telefonik finn ena, kouma mo'nn dir. Me ou pa kapav pran enn parti verite, apre ou finn azout sa avek enn parti mansonz, pou rod fer dimoun krwar. Ki ou prosin move par rapor a sa? Non, bann alegasion la? Mo pou pran bann desizion ki bizin pran dan lavenir. Les nou gete. Me, Misie Premie Minis, depi 2019, seki nou ekout li, seki propo ki li dir, li, depi 2019, ant ou ek li, pa ti ena bel kominikasion. Eski ou konfirm sa, ou? Be, si ant li ek mwa pa ti ena bel kominikasion depi 2019, li'nn gagn lokazion reste kanmem sa. Li dir relasion pa ti tro bon non, depi enn bon bout letan. Relasion pa ti tro bon, selman li'nn kontign reste. Samem ki ou bizin poz li lakestion. Relasion pa bon ant enn Premie Minis ek enn dimoun ek ou, me ou kontign reste, ou asiz laba, ou kontign, be, ki ou'nn fer an atandan? Ou santi ou blese par sa, parski ou konn li bien? Biensir, mo tre blese par sa. Parski kanmem, se enn dimoun ki mo ti fer konfians, ki mo ti konsidere ki mo kapav fer konfians, e ki mo'nn met li laba pou asim enn responsabilite, pou fer le travay ki bizin. E zordi, kan sa, enn dimoun koumsa, li vinn fer bann fos alegasion kont mwa, mo tre blese, biensir. Ou finn deza swazir so ranplasan? Non, pankor. Mersi. Ok.